Nos a inicia augustus e aña aki pa prome biaha cu tur e materialnan cu nos a desaroya. Nos a profesionalisa tur e docentenan di eerste klas. Mi a bay siman pasa, Leo, como cuater diferente scol, tanto di DPS y di SCOA. Mi a sinta den e eerste klasnan mi mes un 10 minuut pa por a mira con e cambio aki ta y por a reuni cu e maestronan on the spot. Y nan tur ta hopi, hopi contento. Muchanan ta mas interactivo, nan ta comprende mihor, nan ta hopi contento cu esaki. Dus, mi por bisa toch, mi ta mira cu esaki lo bay ta un decision exitoso, aunke den enseñansa, bo no ta midi, decision cu bo tuma awe, bo no ta midi mañan, mas mi ta bisa hende, bo ta verf stadion Dakota, por ehempel, bo wak den 30 dia cu tur hende sa resultado. Decision di enseñansa, bo ta tuma awe, aki 4 aña, bo ta cuminsa midi esaki, pero dor cu ta exitoso na tur parti di mundo, mi ta kere na Aruba, lo no ta bay ta diferente. Y pa mi termina cu e parti aki, pa casualidad, awe mainta 8 or, mi ta na JFK Center, unda cu nos a cuminsa cu e tweede klas. Tur docente di full Aruba di tweede klas awe, a cuminsa cu un workshop nan, mas cu nos a haci cu di eerste klas aña pasa, esaki lo sigui te cu mei, tin un schedule, te cu mei otro aña, unda tur ta bay haya e material, desaroya material, wordo pasa den proceso di profesionalisacion, y esaki a ranca sali awe cu sala completamente yen, tur hende cu hopi entusiasmo, preparando caba pa augustus 2025 pa ora muchanan aki bay tweede klas. Den un solo palabra, hopi bon.